إنما الدنيا حطام زينت بالشهوات، تخدع الجاهل دوما بصنوف المغريات، تنصب الأشراك عمدا للقلوب الغافلات، فيضيع الدين منها في دروب السيئات. إنما الدنيا حطام زينت بالشهوات، تخدع الجاهل دوما بصنوف المغريات، تنصب الأشراك عمدا للقلوب الغافلات، فيضيع الدين منها في دروب السيئات. بحرها الهائج يرمي بصنوف الشبهات، ويغر الغر منها وصفها بالحسنات، وجهها Гьанже нилъеца гьаб «Ассалам» газеталда хӀаракат бахъанани, нилъерго бугеб гӀумру хъвазе, исламияб гӀумру, ругел гӀалимзабазул хӀакъалъулъ хъвазе, мисалиял гӀадамазул хӀакъалъулъ гьезул цингиги мисалалги, гьез гьабураб гӀамалги хъвазе, гьеб жо цинги нилъер хадуб бачӀунеб гӀелалъе, гьеб жо буго тарих. Гьелдалъун гьел кутакал рохизеги руго, гьезда цебе букӀине буго жидер росдалги, жидер гӀагарлъиялъул гӀумруялъулги, цинги кинабниги тарих. Балагье гьабсагӀат, 20-23 сон буго «Ассалам» газет бахъулебгилалсан, цо 10 соналсан цо историк вахъине бегьула ЧӀикӀав, гӀолохъанчи, жиндирго росдал тарих «Ассаламалда» жанисан балагьизе. Батилаха, уста. Но «Ассаламалда» жаниб бугеб жалда цинги щаклъизе бакӀги гъосул букӀинаро. Цинги цоги-цогидазул гӀадинанха. Гьеб цинги кӀудияб, цинги бечелъи бугоха гьеб. فيضيع الدين منها في دروب السيئات. فأذابت غيرة المسلم فيها المومسات، وأعانت دعوة Теперь эта газета. Что она собой содержит, как над ней алимы работают. Но эта вещь, она содержит в себе илму. Получается, это пророка, алейхиссалату вассалам, для нас наследство. Сейчас пусть каждый задаст себе вопрос. Если он узнал бы, что его дедушка или даже сам пророк, алейхиссалату вассалам, вот оставил какую-то бумагу, оставил какие-то акции или ещё что-то драгоценные, посредством которых мы сегодня можем взять, пойти в банке, обменять и получить будто миллион или ещё что-то, да? Но пророк, алейхиссалату вассалам, оставил более важное, чем это. Он оставил как раз-таки илму, именно это илму и есть в этой газете. في سبات وبنونا في سبات. يا رب العالمين، وبحق БетӀергьан Аллагьасги, малаикзабацаги, зобалъулги, ракьалъулги агьлуялъ, цинги жиндир гъоб картӀине букӀун цӀунцӀраялъги, хӀатта ралъдалъ бугеб чӀугӀицагицин дугӀа гьабулеб букӀунила гӀадамасда лъикӀаб малъулев чиясеха. Гьал газета щвезабулел, доставка гьабулел диналъул вацазе, гьеле гьеб кӀудияб ажру кири бугелъул, гӀадамазухъе лъикӀаб малъун, лъикӀаб бицун, лъикӀаб щвезабулел чагӀи ругелъул, Аллагьас кири кӀодо гьабеги. اسقني شربة نجاة، يهدأ قلبي بلقياه. ومع المبشرين ومن باب الصابرين، أدخلني يا رب آمين. Кинацаго абейищха, гьаниб ЧӀикӀаб росдасдасан, кӀудиясасан кьучӀ лъураб бугилан, гьелъ исана гьаб Буйнакский районалдаги кибго ЧӀикӀасаз бихьизабуна гьелъие кӀудияб пример. Гьелъие пример бихьизабиялъе ккана ГӀабдулхӀажияс, росдал имамасги, росдал представитель МуртазагӀалицаги гьелда тӀад тӀадчӀей гьабуна. Киназего баркала буго нужер ЧӀикӀаса жамагӀаталъеги, подписчиказеги, тӀоцебе имамасдаги, хадув МуртазагӀалиеги гьеб хӀалтӀи цебетӀезе кумек-квербакъи гьабуралъул нижее. بالحال وبسوء في الأحوال، فلو قلبي ربي مال، وجهني للحلال، ومن صحبة سيئين نجني يا رب آمين. سلام على المرسلين فلا يأس أو محال، ومع المبشرين ومن باب الصابرين أدخلني يا رب آمين. جنات العليين مع كل الصالحين وكتابي باليمين، ومع المبشرين ومن باب الصابرين أدخلني يا رب آمين. جنات العليين مع كل الصالحين وكتابي باليمين، يا رب العالمين. Аллагьас нилъер гьадинал мажлисал гӀемер гьареги. Аллагьас нилъ киналго гьадинал мажлис гьарун хутӀаги, гьединго бокьун буго баркала кьезе тӀаде рачӀарал гьалбазе нижги кӀодо гьарун, Аллагьас гьадинаб рохалил мажлисал гурони рачӀине нужеги Аллагьас хъван батуги. وقلبي فداء، تجعل قلبي كالماء بيد رسول الله، اسقني شربة نجاة، يهدأ قلبي بلقياه، ومع المبشرين ومن باب الصابرين أدخلني يا رب آمين. جنات العليين مع كل الصالحين وكتابي باليمين.